Niestety tak, jedyne role, które zostały mi proponowane, to były niestety te role rozbierane. Dzisiaj w nieco innej roli niż zwykle, bo dziś zasiadłaś na widowni pokazu Deni Claire. Zazwyczaj to ty jesteś gwiazdą światowych projektantów, światowych marek na światowych wybiegach. Jak wrażenia po takim polskim pokazie, chociaż nasze polskie pokazy są coraz lepsze? Tak, pokaz bardzo mi się podobał. Fantastyczny w ogóle, kolekcja, kolory, niesamowite odcienie różu, czerwieni, seledyny, niebieskie kolory, to są moje ulubione kolory. I takie ubrania właśnie na co dzień, ubrania do biura, tak jak dzisiaj mam właśnie na sobie marynarkę też od Deni Claire i spodnie, także ładne rzeczy. A jako dziewczyna światowa, jak oceniasz ten nasz polski dzisiejszy pokaz? Pokaz całkiem dobrze zorganizowany, nie mogę tutaj nic złego powiedzieć. Oczywiście takie pokazy polskie różnią się od tych zagranicznych, ale myślę, że to jest kwestia budżetu, tak? Jeśli mówimy o pokazie powiedzmy Diora na Paris Fashion Week, to oni zazwyczaj już 2 tygodnie przed pokazem w ogóle budują swoje miejsce, budują swoją scenę i wydają na to przynajmniej 5 milionów euro. Na pokaz, który trwa, przypomnę, 20 minut, tak? Więc to po prostu są w ogóle inne pieniądze, także też ciężko porównać. Myślę, że tutaj na polskie standardy dzisiejszy pokaz wypadł bardzo dobrze. Na długo przyleciałaś do Polski? Jutro już wracam do Londynu, 3 dni tylko tutaj. Ale udało ci się spotkać ze znajomymi, pozałatwiać biznesy, jak to? Udało, tak. Wszystko dobrze. Będziesz częstszym gościem w Polsce? Mam nadzieję, że tak. Uwielbiam Polskę, tęsknię za Polską, także za każdym razem jak jestem, to mam zawsze dobry czas. Wiem, że za granicą poznałaś mnóstwo celebrytów też światowego formatu. Na twoim Instagramie możemy znaleźć m.in. zdjęcia z Carlą Bruni, a także z pewnym przystojnym Włochem. Co to za relacja? Mówisz o kim dokładnie? O Michele Maroni, okej. No z Michele znamy się od jakiegoś czasu, spotkaliśmy się już pierwsze na castingach i takich auditions do filmów. I ostatnio byliśmy razem na pokazie właśnie kolekcji Elisa podczas paryskiego Fashion Weeku, także jesteśmy na stopie przyjacielskiej, powiedzmy. Jak śpiewała kiedyś Anna Jantar, nic nie może wiecznie trwać, kiedyś będzie trzeba z wybiegu zejść. Jaki masz pomysł na życie, jakie masz pomysły na przyszłość swoją? Pomysły na przyszłość, to znaczy modeling powiedzmy, że zabiera 90% mojego czasu, ale przez to, że zaczęłam wcześniej pracować, to też mam jakieś swoje oszczędności i też inwestuję właśnie w nieruchomości, między innymi właśnie w naszym kraju, tutaj w Polsce, także zabezpieczam się do przodu, a co będzie dalej, zobaczymy. Ale tak zawodowo, czym byś się chciała w przyszłości zająć, jeżeli nie te nieruchomości, jeżeli kiedyś trzeba będzie, no mówię, ze światem wybiegów się pożegnać, chociaż i tak zdolne modelki mimo wieku często też są gośćmi specjalnymi wybiegów, tak, również, ale myślałaś coś na przykład o reżyserii pokazów mody? Tak, jestem też ambasadorką takiego francuskiego magazynu Onirique i właśnie za 3 tygodnie będę w roli na backstage'u z modelkami, także będę prowadziła taki coaching dla modelek i będziemy prowadzić pierwszy pokaz, także coś nowego. A oprócz tego w wolnym czasie też jestem z wykształcenia osobą sportową i jestem właśnie po AWF-ie, także też jestem trenerką personalną i od czasu do czasu, jeszcze przed pandemią, udzielałam pewnych zajęć sportowych. Doskonale, to również przydaje się tobie trzymać tę znakomitą linię, formę i dietę. Tak, trzeba ćwiczyć. Ale rzeczywiście tą dietą i tymi sprawami zainteresowałaś się pod własnym kątem? Tak, dlatego że będąc już nastolatką często słyszałam, że powiedzmy o Magda, masz za grube uda, za duże biodra i w modelingu to jest ważne, żeby mieć odpowiednie wymiary i jako nastolatka borykałam się z tym i było bardzo ciężko, więc zaczęłam interesować się sportem i właśnie dlatego fitness i też dietetyka, bo po prostu chciałam zrozumieć, jak dbać o zdrowie w sposób dobry.
i zdrowy, tak? A nie głodzić się jakimiś dietami cud, tylko po prostu ćwiczenia, ćwiczenia i jeszcze raz ćwiczenia. Zdradziłaś mi już wcześniej, że marzyłaś również o aktorstwie, chodziłaś nawet na castingi, były pewne propozycje, ale pewne wymogi przerosły twoje jakieś założenia życiowe. Niestety tak, jedyne role, które zostały mi proponowane, to były niestety te role rozbierane, którym powiedziałam nie. Ale co dokładnie proponowała, no jaką rolę, jak dużo nagości oczekiwano od ciebie? No całkowicie nagość odkryta, ewentualnie topless, ale też po prostu to jest coś, czym nie jestem zainteresowana. Jako też modelka nie mam żadnych zdjęć nagich czy półnagich w sieci, także myślę, że to też jest gdzieś jakieś wyróżnienie po tylu latach modelingu. Czyli też można robić karierę i nie pokazać biustu. Tak, można robić karierę i nie pokazać biustu, właśnie. Wiem, że znasz się również z Caroline Derpieński, która ostatnio namieszała w naszym polskim show biznesie. Jak wspominasz spotkania z nią? Wspominam spotkania całkiem przyjemnie. Ja już też nie widziałam jej ponad pół roku, także nie mam kontaktu. Jedynie co wiem, że usunęła mnie ze swojego Instagrama. Chyba mnie zablokowała i też nie wiem dlaczego. Ale chyba nie płaczesz z tego powodu. Nie, nie. No cóż, to trzymamy kciuki za twoją karierę, przyglądamy się światowym pokazom i zapraszamy częściej do Polski. Dziękuję.